Cuando Colón, el visionario del mar, tocó las costas de Indias, la primera palabra que escuchó de labios aborígenes fue dicha en guaraní. Genuino desde las Antillas a las pampas argentinas, audaz en el grito de guerra, dulce como la miel en la promesa de amor, el guaraní fue, es y será parte de la misma tierra, así como la cadera andina, así como la entraña de la selva misma. Vamos en busca de las palabras del filólogo y literato paraguayo, doctor Anselmo Jover Peralta. El guaraní es naturaleza, verbo puro, poesía fósil. ¿Qué es el guaraní? ¿En dónde nace? Quizá en las selvas, en los ríos, en los llanos. Es una fuerza nacional que ha unido al pueblo paraguayo. Pero el guaraní no solo pertenece a los hombres moldeados en los esteros, en la yerba mate, en el monte americano. El guaraní une las almas, hace pueblos hermanos. El río Paraná sabe esa historia que los hombres labraron en el idioma del cacique, aquel de la lanza y el pegaso, aquel que entre hojarascas y bravura construyó el solar acrisolado. El guaraní no es solo idioma que se habla como un recuerdo arcaico. El guaraní sabe templarse en la raíz del canto, en el verso que llega hasta el alma y en el grito sobrehumano del hombre que lucha por su tierra con el derecho que ha ganado. El guaraní tiene del bosque un toque mágico, como todos los colores que lucen los guacamayos. El guaraní fue clarín y estandarte emancipado que lucieran en la lid los centauros de Solano. El guaraní tiene lira y en su cuerda se ha forjado tanto un romance nocturno como el más épico canto. En Asunción es perfume, en Formosa es un llamado de aquellos tiempos tan dulces que la colonia ha dejado. En Misiones es el bosque, en Corrientes es el llanto, llorar de tibias guitarras que arrullan como los pájaros. La luna tibia de marzo lo ha visto andar por el Chaco. El Paraná lo conoce, pues con él le han bautizado. Cada piedra, cada onda lleva un eco de su labio. Los jesuitas lo aprendieron junto al dolor canelado de aquellos fuertes varones que llevaron brazo a brazo la riqueza de los montes, de los bosques, de los llanos, hasta los templos de piedra apuntalados con barro. ¿Qué es el guaraní? En la marcha imperturbable de los años permanece como un mástil, cual heroico abanderado de provincias y países que con él se han hermanado. Permanece, se agiganta cual ciclopio Prometeo liberado, que se yergue entre las breñas, en los ríos y en los pastos. El guaraní representa el cofre de los milagros, donde preserva la raza su poder unificado. El guaraní tiene verba en las cuerdas de su canto, que se alce su voz preclara, enlazando en un abrazo por el sur al argentino, por el norte al paraguayo.
Al filo de las palabras, la música corre sus telones de arpegios selváticos y es trino, cántico, sinfonía. Primero de mi niñez roje lejano amor sublime, en sueño azul, mamo pareile. Distante queda el recuerdo de aquellas tardes del Doral que acuden a mi memoria como bandadas de puta azul. Recuerdos que quedan mi alma porque hoy es triste, pero por eso voy entonando este triste canto guaraní. Roje se haga Sembora en Jumi, mamo parejo, seré yaguibe. A mi niña, mi tacuña, mi que yo mi llevo. Se consolar a cocaru seré yaguibe si año tune ay que cuita yo a ti se cutu se piru se sepu a okai sere yaguibe a cocaru. A pesar del tiempo, yo vivo esperando ese día feliz en que volverá. Entonces mi fe será hermosa luz que irá alumbrando esas noches largas de mi orgullo.